Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, betemu kitai menyadi ba ensera ke baru ke dibantaika aku ba channel tu. Taja iya baru ba channel menyadi tang lama udah ba aku. Ka debup tang enda mega digaga ke nyadi bup. Nya alai, special amat tu menyadi lalu dibantaika aku ba channel YouTube iya nya Ensera Selampai Ngian Anak Raja Nabau tu. Nya alai menyadi ngambi kitai kena betangguh. Ba tusun keterubah tu aku lalu mansang, aku lalu ngayuhka ensera kitai, ensera Selampai Ngian anak Raja Nabau. Sepengudah tujuh hari ke ada, dia da dua iku melaki bini nya endang segi gaga, endang segi gagit dalam pengidup seduai iya. Laban nya meh keterubah seduai meda anak diri empu. Kendang ada ari pengidup seduai ke udah begulai. Lama seduai udah jadi. Tang nya mah. Ukai ketegal punas, ukai ketegal ke nama-nama. Tang bisi kebuah. Alai seduai diatu baru ulih ngadaka anak. Nya alai ba hari ketujuh. Lalu malam nya mega. Jelembai lalu bemimpi munyi tu, orang ke bejaku dalam mimpi iya. Jelembai, Pengada anak seduai di nya endang bisi kebuah diberi aku. Pengada anak seduai di nya mega ukai ke bebatang ke diibun lalu dijaga seduai belama-lama iya. Nya alai, anak seduai deh nya pegila. Enda tau enda danyut ka. Nitih entali ai kili ka. Laban nya endang sigi tudah pematut dalam pengidup iya. Seduai deh ngeleka ka anak seduai nya ukai ke tanda duai muai. Tang, bisi kebuah jelembai. Ila meh seduai nemu, nama kebuah anak seduai deh nya ukai patut dijaga seduai di hari mit. Nya alai jelembai. Ngilah ketumu pagi pegila, seduai di enda tau nang nganjung anak nya ke pendai. Lalu bisi tugu batu sigi endur aku engkah selampai. Selampai nya medengkah seduai di ba endur seduai di deka nganyutka anak seduai di nya. Lalu sebedau seduai di nganyutka anak nya, sebut meh nama anak nya ba pending iya. Ngambi ke iya nemu diri empu ke benama Selampai Ngian. Nya alai menyadi. Ngingat ke mimpi nya, seduai dua melaki bini ke bediri ba pendai maya nya menyadi. Endang te bediri degi-degi. Lalu jelembai mega. Iya endang semampai merap anak mit nya. Kenda ngasai kenda desagi dibuai dianyut ke ba ai. Ai mata jelembai mega endang semampai naya nerutu ba kuyu iya. Iya ngasai kediri empu. Nya ke tanda ke penudi iya mega meda anak iya. Semina tujuh hari, tujuh malam iya ngasai ke berap diri empu ba anak mit nya. Nya alai kenu ku jerita mega menyadi, anak mit nya lalu bedau nusu ba iya. Ketegal iya nadai ai tusu. Anak mit nya endang enda nemu. Enda nemu diri. Nya alai menyadi, lebuh seduai ke bediri nya tadi, dia laki iya lalu berunding. Nama utai ke kena nganyutka anak mit nya. Nya alai ngingatka jaku ke disebut dalam mimpi bini nya tadi. Dia deh laki lalu nyingkang. Ketegal iya ke tepeda ka ba atas tugu batu siti. Bisi utai kendang dipeda seduai iya baka selampai. Mansang laki tu tadi ngelawa tugu batu nya, nya baru iya meratika amat-amat utai ke ba atas nya kendang chukup nyelai. Sigi betul. Nya meh selampai ke ditenun orang ngena jari ke alus amat lalu chukup iya pemanah. Maya nya mega laki iya lalu ngambi lalu debai ngelawa bini ke benung merap anak nya tadi kenu ku jerita. Tu meh ketungkah keterubah pejalai pengidup tudah selampai ngian ke deleka ke apai enggau indai iya ke danyut niti entali ai. Nya alai menyadi sebedau seduai dua melaki bini nya ke ngeleka ke kendur seduai nganyut ke nya tadi menyadi dia dijelembai lalu bejaku munyi tu nuju anak iya nya mega enggau penuh penyiru. Anak, bagi amat gamal deh anak. Tang aku indai di nadai daya. Anak, kingat ke nama deh ila anak. Nama deh selampai ngian. Kingat ke nama deh selampai ngian. Anang anang ngena nama bukai anak. Ti bisi hari di pulai ila. Sebut nama nya ngagai aku anak. Sema ka aku agi idup. Enti aku udah bengal mega. Sebut udu ke ba pending aku ti aku udah tuai di pulai ila anak. Taja nadai setitik ai tusu aku ke dinsap di anak. Tang ukai ke tanda aku enda sayau ukai ke tanda aku muai. Taja bedau sekali di nginsap puting tusu aku anak. Tang penyayau aku tetap lekat ba pengidup dei. Mupuk meh anak ngiga pengidup ke patut nitihka jaku Petara. Kami duai apai di sayau ke dei. Jaku ke penudi jelembai nya menyadi nya ngayu ka jari tebeleka ari pegai selampai ke ngirit anak iya mupuk. Nitih ke entali ai nya nyentuk ke kili kin nadai dipeda agi. Nya mepangka pengidup ba terubah jelembai. Meda entali ai anyut naban ke anak iya ke benama Selampai Ngian. Seduai melaki bini mega lalu beberap pangan diri empu. Kendang enda nyagi semua utai ke nya nyadi. Semua kereja seduai iya menyadi endang nadai da padah. Nadai da kejaku ke ba mua orang bukai. Sida serumah mega enda nemu pengawa seduai iya ke baka nya. Laban utai nya endang dikereja seduai tumu pagi nitihka mimpi tudah Jelembai. Pejalai penganyut anak seduai nya tadi nyentuk ke nadai dipeda agi baru seduai mulai dirimpu ke rumah panjai. Datai di bilik, Jelembai merening semua utai pengingat iya ba anak iya selampai ngian. Semina semua utai nya ulih dipegai ke deberap iya diatu. Baru iya ngasai ke diri empu endang puang dalam pengidup. Kengka anak mit ke diadaka iya semina tujuh hari tujuh malam aja ulih begulai enggau seduai laki iya. Nya alai menyadi kitai nyu ngenang pengidup tudah selampai ngian diatu. Kendang ba batang jerita Selampai Ngian. Penganyut Selampai Ngian nya tadi nyentuk ke kili kin nyentuk ke nanga. Nya alai sehari-hari meh Selampai ke dianyut ke ai tu tadi. Nya alai bisi maya tudah Selampai lalu ninduk kediri empu. Ba sentang utai ke nganyut ke nya menyadi. Nya meh kenu ku jerita. Pemuas iya ke anyut dia deh selampai lalu deh pusin ke ulak bebuli siti deh puak lubuh. Nya mah bebuli nya tadi lalu musin ka sarang ke endur selampai ke nganyut ke diri empu nya tadi ba tungkus selampai ke diberi orang dalam mimpi. Tada pusin ke bebuli nya kenu ku jerita. Nya meh ke ngasuh tudah selampai nyu nyabak iya ketegal ke tekenyit depusin ke utai nya. Ha? Huh. Iya ga agi mit menyadi ukai nya nemu utai. Lama iya ke udah anyut. Sekumbang ke anyut iya segi tinduk tang lebuh ke depusin ke utai nya enda nemu ungkai iya sebening pala iya agi mit. Nya ke nyu nyabak layak layak tudah nyawa selampai ke nyabak meh nya menyadi. Nya alai, benung tudah selampai ke depusin ke ai bebuli nya, dia denda jauh ari endur nya menyadi. Peda ada lu tau begumbang da ai puak lubok. Degasak ke utai siti. Kena da sangka. Nya alai kenu ku jerita ketegal sabak tudah selampai. Kelai laik nya tadi. Nya ke ngasuh ular nabau siku ke benung bekilung ba lubang iya empu ba lubuk nya. Ada lalu tedani menyadi. Nya nya meh bunsu nabau ke ngibun lubuk nya. Nya meh kenu ku jerita ada lalu tedani tudah bunsu nabau tadi. Dia iya merati ke munyi laik-laik sabak anak mit. Nya meh iya bejaku dalam ati diri empu. Tentu tu anak mensia. Pia ku dalam runding iya menyadi. Nya mangkat Bunsu Nabau tu tadi, iya lalu enselur ngemansut ke terimpu ari lubang iya laban lubang iya endang depuak-puak lubuk mega. Ada ngasur ke tubuh pala terimpu tudah Bunsu Nabau nyu begumbang da ai nya dia. Nasit meh nya menyadi nadai mensia ke mansa menua nya. Penganyut. Selampai endang segi udah jauh. Udah jauh amat ngembus ke menua sida iya nyu datai ba menua siti kenu ku jerita. Nya. Nya meh tudah Bunsu Nabau lalu tepeda ka anak mit. Ada lalu dijeput iya mega menyadi dambi iya. Nya meh anak mit nya tadi lalu dikuyu iya. Lalu dikulum iya ba lubang nyawa iya menyadi. Ngambi ka anak mit nya ulih enseput. Enggai ke kena jamah ai. Pia deh ku runding tudah Bunsu Nabau. Anak mit nya tadi lalu dikulum iya, lalu ditarit tebai iya nurun ke dalam lubuk kin nyentuk ke ngagai lubang batu ke endur iya ke ngkilung ke ngelama tu. Nya jalai tudah selampai ngian dalam pengidup iya keterubah menyadi. Ketegal ke depusin ke bebuli. Nya selampai ke nyabak lalu didinga tudah Bunsu Nabau ke nguan menua nya. Jauh lama udah pejalai ngian ke danyut ke entali ai ai ukai enda laju menyadi deras menua nya. Nya alai sepengudah ke datai ba lubang iya empu dia da Bunsu Nabau lalu ngelua ke anak mit nya. Perati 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 ke iya menyadi. Pama iya bunsu menyadi iya segi ulih mali diri empu mega nyadi mensia tubuh mensia laban sida tu endang setengah antu. Dalam pengarap kitai Iban nama iya bunsu jelu bunsu antu segi baka nya menyadi. Endang ulih mali diri empu dalam pengidup ulih nyadi jelu ulih mega nyadi antu ulih mega nyadi mensia. Nya anang agi tu ensera semua utai ulih nyadi munyi ko aku menyadi. Nya alai ninga Namin nya enggai badu laik-laik nya ba. Dia da Bunsu Nabau lalu berunding. Kada enda lapar Namit tu. Engka minta tusu. Pia deh ku jaku. Nama kebuah Namit tu tak dibuai orang. Tak dianyut ke bai. Utai ngemanah-manah tu gamal. Pendiau nadai penimpang. Iya ga burak. Tu meh perangai anak mensia kena nemu nyaga anak diri empu. Pia ku tudah Bunsu Nabau tadi berandau bejaku nengali kediri empu menyadi. Nyuna nemu daya iya bekeni ka ngidupka anak mit nya nyabak belama. Nya. Kada enda nyabak ketegal meda mua iya ke betisik menyadi. Haa. Nya meninga namin nya keka amat nyabak. Dia tudah Bunsu Nabau. Lalu nyengkilung dengkah iya tetengah namin nya engka chelap pia deh ku jaku iya. Tang enda ga ngetu nyabak. Kaum iya mega nyu mali tubuh diri empu nyadi mensia maya kenu ku jerita enda ga anak mit nya ngetu nyabak. Nyu ditanggung iya baka ke merap mensia laban iya ke nyu mali diri empu baka tubuh mensia menyadi enda mega nya ngetu nyabak. Apoo. Enda ku nemu ngidup ke anak mensia tu. Ti beketu nyabak ba belama. Amat lapar tu ti ti beketu. Pia ku Bunsu Nabau madah ka Namit nya engka lapar. Nya alai menyadi leka kitai ba tusun keterubah naka tu dulu. Agi panjai amat jalai cherita tu menyadi. Mupuk dulu aku.